ang kutengah tu aku atam daw sa si kiniu kungangan ako hao sa si chuchime kun holam sa 36年来kako ay sang hao hao 70岁とかko ay jayo sa kakao numako isumamad sa nano adit de kakursuhan itini sa sayaway aruma usakizaya to kami akong dunyam sa usakizaya kiro sa to kami uwawa kiza usanang kulalangawan ta sa uisa to sa ayaw kakawa baraki to kako ayaw sa usanan ukalok sa matinang kako ayaw sa ukarok kukawaw no akong atubay kumhiya ay takonan iayaw sa pabaraki ay ano matinang kakuto kawaw niya akong niya mahitsa usakizay ya ki akong niya naitizay kufuli sa tayni mikadabo sa mahitsa ku kakawaw no ni mamla no niyam na no adidi malukay ato mibuting ki akong niyam siwama sa kamisa umalihay malok umalihay mibuting sa tusikaw akong kami ayaw sa nano adidi tangasa paraki sa akong atubay kami sa namahiza malok kalok sa mamlaw ako malok mibuting kaya akong sa may sa mitsudato tangasa tuliw niyanchi tini sa ikaluluan mitsudat ato sirachi nayak kulachi hanaw nayak kukatingan tusanan zawat sa kusinsi sa liunian pi tukaku itini ikaluluan sa nayak kukatingan isaw sa kahiza aiza ku pitsudat mamahuhu sa iayaw sa manay cekati ng tutsudat ukalok sa uakbaray ku umah sa kanimuci unay ay kuumah sa pakuyot na kakanan utuba sa kauzip ukaupir kulami usama utali tamulak hiza sa mipahabay sa tu paboy sa maala inin tatabaki tapatsukan ta iza sa kutiti misa siraw o ayam sa pahabay sa izawuto ko ayam isaw uliw kaye sa taw ya tabaki ki ayam ataw ya samukan na mahiza ku kapakuyot ayaw sa uhmay sa izawut isaw marok kita sa yada kutipos izaw kakanan ulami-rami tuku inaay terus ularengas ukalibaki mahini ka sita tiyan sa mita cita puyo isa sa ku asoay mahiza sumamaday sa mahiza sa mipi tukaku sa mipi sa papipariun tunu babalaki mirangas mipaanip miniwaniw tangasa sa to isriusoy sa izaw to kumay dihay sa si atsawa iza sa to ikadabo to siwawa to mahini ay kawaw no magkuna no adidi na usakizaya ku lalangawan sa hanaw kilol hanaw ko ay za tangasa ay za kabarakian mahiza ay ku kakawawa ko haw ni sa sumidangan to mati ng haw adidi na isa na ku zazan ina ku dingki misal sarukyaw sa masukam law sa seryoso na katinangan tusanan isa si atsawa sa siwawa sa mahiza ko sumamaday mahiza ay sa ratso say kinatatama upakuyot sa laliun to sa ay haun ay sa ay isumamaday sa pachichi sa marok at izakunglo siwawa at tusan tatulo sa to tatay na kadabot itizay hiya inyang tiyasa yadah ku hiya isaw ku may yadah ku tipos dia akong diam sa yadah ku kakanan ulame sa nika mi puting ki akong sa yadah ulame sa mikadabo sa to sa upakuyot ku pikadabuan sa
Nek ku mikata putusan nek ku umahay. Nek ku belas misa kulitawan mi paliw miniwani sa pabi anu taw sa cay tepeng tuk kan sa cay dumihan bukan nek tu iza sa tanga sa tu i katapakin wawa pakan tu tupa-tupa at tali-tali ya kasyaba kami iza kaya kasyaba pakan hangkan sa tabaki mahini sa tabaki wawa kaya sa mati nang kaku i ayaw sa masa mata kita utam tahu hau tanggal sa i 5年级哟，3年级、4年级、1年级，但是比anai sa tanggal sa tu 5年级、6年级sama sa tam daw tu sa martat na ya ku kya sumamadaya min aku akung atau ama matineng amin kaku sa nika tabaki tu sa si acawa tu kaku sa acaca satu imalang bapatay ku paparaki mahiza ay sa matukwak tu kumihsa anta sa mapatay kita utam daw sa ay haw sa isumamat itini haw satu no mabulaway mabulaw sa inapanezo ano takemu sa suza miso ayaw tu bayo haw cepet-cepet ubat tutuk sa ya satu yang mabulaway mintay ni sa misa iki apa palaki mabulawa mintay ni iza ku karyawan iza ku pansa na iza ku taluko sa mahiza sa kapapinaw taluko sa bahbahan sa kaya minu sa kizaya makataruk sa kizaya acara yo chifu ku sa kizaya itinila ta upansa to sa karyawan lalam sa namikuan hau tulala isumamat sa ay iso kupi kay dihani susa patsaba sa bibursyo misazay usazay mitatakku kawaw no babaraki sa misanga tupungki sa pitsulo bulala misazay anu iza to hati iken sadaya sa na o amuto mikirang ibuyo pati jeng tuluma kisa tu penen-penen masanga tunuh ni nang hantunuh ni hiza satu sa matan sio mabalios tu matupirong tu kaya rumah yuka-yukan tu no binaulan cakap amu tu kiza mikilang atau penen sak matin nang kui sumamaday cakap sepatsekan ucanan sa kiso ukilang uway kutapang sabalut uway sabalut upenan yes uway ukilang mipatizeng tu tek-tek atau hiasa uway kusa sikat naik kupatsek sikat hana-hanau mabalios tu sa matupirong tu sa yoka-yokan tu misukat-sukah kuluma kut-kutan noh ni seperti jangan noh ni ku kilang sa selanan tu noh ni sa hini hantu noh ni misek-sek sa natanek-tek mikut-kut sa hati ni ano hati ni kau ngai batot kinapalumaan so upasba ay tu kinapaparaki amin ayaw tini pasba sa balaki satu kuawa sa tahya tu mikuli-kuli kuwawa ta satu karingko itaipi mikuli sa sipida sa usipida sa malingatu tu isau tu ku selabu itaw ya sa ka ulama kung kumikwanay ini anu tamdaw mitsaur mga loat sa isubamat kuya sa so aiza anu izaway na kini hizan no babaraki sa mahay sa uto sa pakpakan tunawa sumadan tunawa aiza manay mahiza kakapah no rumah amin aiza na maiza sumamaday ni kainay tunupida hisan nek kuzaza nek kudingki jauh kuzazan sa adi de na suming ko 50年还给有因为57嘛冬kinazazan ma 50年sa izaw kuzazan sa adi ni matsabot to ko ni sa sulira anu tam daw sa mapanang kaya napasa makan isa natabakay kay hwatoy uhulam misa pumpungkang uhulam yo ya kay hwatoy hanay ichu sa ikausan ichu takemu ichu kaluluan ichu iau ichu kalapidan ikan tamin yo to sa ko ni mipazazana anak kaya kau yo hwatoy mai chima那带你去将经过好像60年给他带你去将经过，那时候就妈妈老人家说，
改变这个总统以上，saya yakin aja所以57年什么东京aja哟，嘛呢哎大概49、48到50左右，但你难去咋你将军古代你还给谁给他？这个总统是在干嘛了？这个咋来着？不是怕啥？总统也要在干嘛了？ya dah pau-piau misi mawai cinzanan tai ni ayo malio kami anu ijo ketengasan zahizasa ukilang ni ka mawa tak to aiza isau i ayo macak pat kukilang kilang ai ayaw ai satu tu papikilangan i ayaw mau pa nang kilangan nu hian ni patai za isi jang sa ko nu zuling ni xin anu ni za anu ni 70多年Mahya maringa tu aiza cepat kukuyo mika misa bauvi to aiza kyu mabana-banang tu kuzuma misa bauvi to maprar to ya ayaw anu tapaki mabarius maprar to kumubu makaiza ipabaw ang tapaki kunanum sa mangut-ngut maprar na maamu to tsaka amu to aming kusawat ya ayaw prat sa kukuyo inabayo tsaka sumat mahini to tsaka sumat hisan bayo masumat nika na saya ayaw sa cakap sa cerca satu kinabayo yo mahini to ucak-cakap ni sa puy pen malas tu setelah bayo ya ayaw may sa malas to matinang sumidang matinang kako utsalan ko arami bayo sa dipit utuko sisikot kamu anu na saka sisikot to ay malamad ay santo simong ka kumita mo yun. Hengoy makabangoy na ikaw ko ay dyan eh. Utsan-sanan ko aral ibayo sa? Maminima. Ubukot, utuko, upis, usampila, ulita, utyokong. Maminima, ulong siya, tsaka sakap lang ulong siya. Utyokong sapit, sana iba ito, maalato isa. Mani ukanasaw. Ukanasaw. Kusupat semasak tametak anasaw na kupilas yes na yakulachi cai kaso jauh ya kair pahabaya isa mai cai ayaw hani kya tani sa kya Taiwan pahabay to kair nama isa ikaling ko ay kya Taiwan sa mahi sa 70年到80年kya 90到90kya sa kakuyo mahau 7年ini kya Taiwan kusu nasi tan saya wa isa pahabay tiya kair isa kaya tangko sa iyo sumuyong mahya to matastas to ang Taiwan to isa si tanga-tanghaya ay tagtaupan sa pagkaya kita wawa sa taturo ginawawa ko to tatay na sa mitsuda to tanga sa sa kakaya ato law sa tanga sa ikuchong ya sasabay si usyumi tanga sa intini itashi mi sudat ingwe hari sudat kuzaan sa naya aku nasoho sa mitsusengi to kako izaw to pida isaw mitsudat sa cinza sa ya aku piyong to pida sa isaan tanga sa tizanu 10家庄 tini i Hualien 4年待在台北5年10几年mi sudah cinta sa hitan nusa kizaya kesau kusu ni sanga ani za azikot sakaka Aisyah cai kapisa hica kuisaan ini sakaku mi sampan mi saku kamu jasa sampan ayaw Aisyah sa palagi tu kakusa nek ya tahku kata lumak to hanaku pala dikir-dikir hantaku uhiaku niza utimu ini sa sakatu sasa Aisan baru conza malah taihewa kaku malah hica kaku sa Aisan mi pulo sa itserangan hansa hai hau sa kaspat tu niza Aiza malah taihewa sa malah cusi Aiza ci hia ci seihwa mahini aiku kakawaw sa katulog siyumi sa tusingi anak ko sa naay ko tumay sa ay may ni ay kawawa ko sa suntamin sa mahini ay kakawaw nawawa